ציילט מען די משנה דף נ בית עמוד בית, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, און מאן די חודש לכ' sponsor רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, כל המנחות באות מצה, אלע מנחות ברענגט מען מצה, so מ'האלט שוין אזוי ל' יום קודם החג, פאר פסח, לאמיר שוין אנהייבן אביסל רעדן וועגן מצות, ווערט געברענגט אין הלכה אז מ'זאל שוין ביי די פורים סעודה וואס איז די actual ל' יום קודם החג, זאל מען שוין אנהייבן רעדן וועגן מצה, וועגן יום טוב. אבער וואס מיינט די basic definition פון די ווארט מצה? so אונז זעמיר צוגעוואוינט צו זאגן וואס מיינט א מצה? קראקעראנים, crackers. אבער אמת איז נישט אזוי, מען זעט אין די תורה הקדושה די לחם הפנים איז נישט געווען פון cracker style, אבער ס'איז געווען פון של מצה. און מיט דעם אלעם, ס'האט נישט אויסגעזען ווי א מצה, ס'האט בכלל נישט געפילט ווי א מצה, ס'איז געווען סאך דיקער. so ממילא כדאי צו געדענקען, די ווארט מצה מיינט נישט חמץ. א טייג וואס איז נישט געווארן חמץ at all, דאס איז מצה. ווייל למעשה אונז מאכן אונזערע מצות extremely דין אזוי ווי אונזערע מצות, אלס א גדר מ'זאל נישט צוקומען לידי חימוץ. און אין הכי נמי, אחינו הספרדים, טאקע האבן די פיתה style מצות וואס זענען אסאך דיקער, ביי זיי איז זייער מסורה אזוי, אבער אונז טוהן מיר סתם אלס א חומרא, אבער די basic definition פון די ווארט מצה מיינט נישט חמץ. איז הלכה אזוי, איז כל המנחות באות מצה, חוץ מחמץ שבתודה, די חמץ וואס מען ברענגט ביי די קרבן תודה, so צוזאמען מיט די תודה האט מען געברענגט פערציג ברויטן, 10 פון די פערציג זענען מחיוב צו זיין דווקא פון חמץ, די תורה שרייבט ארויס ס'זאל זיין חמץ, איז שתי הלחם, שתי הלחם איז א מנחת ציבור וואס מען ברענגט שבועות צוזאמען מיט די צוויי שעפעלעך וואס פון די שלמים, און די גאנצע זאך דארף זיין חמץ, שהן באות חמץ, נאר בדרך כלל מען מאכט ברויט פון חמץ, לייגט מען צו שאור, לייגט מען אריין זויער טייג, כדי ס'זאל זיך צואיילן צו ווערן חמץ שנעלער, אזוי ווי מען טוט ביי די sourdough, דאס איז א starter וואס איז שטארק שטארק חמץ, דאס מאכט אז די רעסט זאל ווערן געשמאקע חמץ. but ביי די חמץ פון די לחמי תודה און די שתי הלחם גייט עס מאכן א פראבלעם, ווייל אויב גייט מען measure ן די official amount וואס מען דארף האבן פאר די ברויטן, און נאכדעם גייט מען צולייגן שאור פון די אנדערע מעהל, קומט אויס דו האסט נישט דא די exact amount וואס מען דארף האבן, האסט מער פון די שיעור, אויב אזוי איז עס געווארן פסול, ווייל אזוי ווי מען לייגט צו ווייניג אדער צופיל, either way גייט עס זיין א פראבלעם און ממילא האסטו עובר געווען האסט נישט געהאט די ריכטיגע amount, so וואס איז די עצה? זו א מחלוקת פון תנאים. ר' מאיר אומר השאור בודל להן מתוכן, נעם ארויס אביסל פון די מעהל און מחמצן, נעם פון די מעהל, פון די עשרון, פון די amount און מאך דאס פאר זויערטייג, היות ער גרייט צו די מנחה פון די amount האט ער סך הכל די גאנצע amount, דאס גייט שוין גורם זיין, פון די מנחה אליינס גייט גורם זיין די רעסט זאל ווערן שאור עט עס נישט זיין קיין פראבלעם. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אף היא אינה מן המובחר, אפילו דאס איז אויך נישט exactly ריכטיגע וועג, היות די שאור מאכט עס זאל ווערן חמץ און ס'איז נישט אינגאנצן חמצ'דיג, וואס איז די ריכטיגע וועג, אלא מביא את השאור, נעם אנדערע שאור פון דיין הויז, ונותנו לתוך המידה, רוק עס אריין אינעווייניג, you measure your עשרון, דו רוק אריין די שאור פון אונטן און ממלא את המידה, ממילא עס אנפילן מיט סולת on top פון דעם, אויף אזא אופן די טייג גייט ווערן גוט חמצ'דיג ווייל די שאור וואס איז שוין זויער פון פריער ליגט שוין אינעווייניג, עט די מנחה האבן די ריכטיגע שיעור. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו רבי יהודה אף היא היתה חסרה יתירה, ס'גייט אויסקומען אז דאס איז אויך נישט געווען די ריכטיגע amount, ס'וועט זיין אביסל מער אדער אביסל ווייניגער, ס'גייט קאליע מאכן די ריכטיגע measurement און ממילא גייט די מנחה זיין פסול. so לאמיר טראכטן, ווען דו האסט רויע סולת, רויע מעהל, there's a certain amount פון נפח it's called, space, air space, ס'ליגט אין די כלי, ס'איז, ס'פילט אן די כלי, לאמיר זאגן די עשרון to the top. יעצט, לייגסט אריין וואסער אין דעם, קען עס גיין one of two ways, אדער לייגסט אריין אביסל וואסער גייט די מעהל ווערן סאך מער condensed, דיין level גייט אראפגיין, לדוגמא, ס'ליגט א ounce פון מעהל, און דו לייגסט יעצט אריין אביסעלע וואסער, גייט עס אראפגיין לאמיר זאגן to א half א ounce, אבער באמת דו האסט דא א גאנצע שיעור פון מעהל אריינגעלייגט, ס'איז נאר מער condensed, די וואסער פילט אן די air spaces, ממילא it goes down. גייסט צולייגן מער פון דעם, גייסטו האבן מער ווי די שיעור פון שאור. האסטו צוגעלייגט מער פון וואס די תורה האט געהייסן, איז עס פסול. יעצט פארקערט, אויב דו לייגסט אריין אסאך וואסער, גייט עס איבערדרייען, עס גייט אנפילן די גאנצע air space, די ounce פון סולת גייט ווערן אזוי ברייט, ס'וועט יעצט ווערן אזוי ווי צוויי ounces, עס גייט אנפילן די כלי above and above, קומט אויס ס'פעלט דיך פון די ריכטיגע שיעור, ווייל ס'פילט אן אזויפיל, האסטו נישט די ריכטיגע amount. בעו מיניה ר' פרידא מר' אמי. ר' פרידא האט געפרעגט א שאלה פון ר' אמי, ווער איז די famous ר' פרידא? די famous מעשה, די גמרא זאגט אין עירובין דף נ ד עמוד ב', ר' פרידא האט געהאט א תלמיד מיט א שוואכע קאפ, ער האט געלערנט מיט אים 400 מאל, דעמאלס האט ער פארשטאנען זיינע ווערטער. איינמאל האט ר' פרידא געזאגט פארן תלמיד זאלסט וויסן קען זיין איינער גייט מיך ארויסרופן, מסתמא איז געווען א הצלה member איז ארויסגעלאפן, עפעס א דבר מצוה ער גייט דארפן ארויסגיין. ער האט געענדיגט די 400 מאל האט דער תלמיד געזאגט ער פארשטייט נאך אלץ נישט, פרעגט אים דער רבי וואס איז געשען מה יום מיומיים, זאגט אים אזוי ווי האסט מיר געזאגט אז דו גייסט אפשר ארויסגיין האב איך שוין נישט געקענט focus ן I lost my focus, כ'האב נישט געקענט טראכטן, כ'האב א גאנצע צייט געמיינט אז אפשר גייסטו יעצט ארויסגיין, האט ער געזאגט don't worry, cancel, איך גיי נישט אין ערגעץ, אויסגעלאשן די רעדיא, און ער האט אנגעהויבן די 400 מאל פון א פרישקייט, ער האט אנגעהויבן פון פריש. עס איז אויסגעגאנגען א בת קול, ר' פריידא, האסט א choice, אדער דו מיט דיין דור גייען זוכה זיין צו עולם הבא, אדער דו העסט לעבן 400 יאר. האט ער געזאגט, איך וויל אז איך מיט מיין דור זאלן זוכה זיין צו עולם הבא. האט דער אייבערשטער געזאגט, געטס אים ביידע, זאל האבן סיי ער מיט זיין דור זאלן זוכה זיין צו עולם הבא, plus ער זאל לעבן 400 יאר. Now, אז מ'וועט קוקן אין די Guinness World of Record, די לענגסטע מענטש, די לענגסטע וואס א מענטש האט געלעבט, לכאורה אין די 117 range, 118. But ווייניגער ווי 2000 יאר צוריק האסטו געהאט ר' פריידא וואס האט געלעבט גאנצע 400 יאר, so ס'איז לכאורה בכלל נישט accurate. Now, אינטערעסאנט, תוספות דא און אזוי אויך אין מגילה, האבן געפרעגט פון ר' פריידא במה הארכת ימים, וואס האסטו זוכה געווען צו אריכות ימים? האט ער געזאגט עטליכע זכותים, טייל פון זיי, איינע פון די זאכן איז געווען מעולם לא הקדימני אחד לבית המדרש, קיינער איז נישט געווען פאר אים אין בית מדרש, ער איז אלעמאל געווען דער וואס האט אויפגעמאכט די מקווה, אויפגעמאכט די lights, ער איז געווען דער ערשטער. אבער דא זעט מען אינגאנצן א אנדערע סיבה, ס'איז דאך געווען די מעשה פון די פון די פון לערנען 400 מאל, פארוואס האט ער געזאגט די אלע תירוצים? די תוספות, די שאלה איז געווען, ווען ער איז געווען, לאמיר זאגן די average מענטש געלעבט צווישן 80 און 100, ער האט געהאלטן ביי 107, wow, אלטע מענטש, וואס האסטו במה הארכת ימים? מען האט שוין געהאלטן ביי 396 האט מען געזאגט האלא, ס'איז גארנישט וועגן די regular סגולות, די regular מצוות, there's gotta be something special. דעמאלס האט מען געוואוסט ס'איז וועגן די בת קול וואס דער אייבערשטער האט אויסגערופן, but די 107, that's when the question was במה הארכת ימים. על כל פנים, ר' פריידא האט געפרעגט פון רבי אמי, מנין לכל המנחות שהן באות מצה? וויאזוי ווייסטו אז אלע מנחות דארפן זיין פון מצה, נישט פון חמץ? זאגט די גמרא, מנלן ס'שטייט אפן אין די תורה, דכתיב בה, שטייט אין די תורה, ס'דארף זיין מצה, מנחת מאפה תנור, מנחת מחבת, די תורה זאגט ומנחה על המחבת קרבנך, סולת בלולה בשמן, מצה תהיה, ס'דארף זיין מצה. ביי די מנחת מאפה תנור שטייט וכי תקריב קרבן מנחה מאפה תנור, סולת חלות, מצות בלולות בשמן, רקיקי מצות משוחות מהשמן. שטייט אפן ס'דארף זיין מצה, וואס איז דיין שאלה פון ווי ווייסט מען? כתיב בה, און מילא, זאגט די גמרא, כתיב בה, ס'שטייט לגבי קרבן מנחה שטייט אז ס'דארף זיין מצה, דלא כתיב בה, די אפילו די וואס שטייט נישט בפירוש אז ס'דארף זיין א מצה, וואס הייסט אפילו די קרבן מנחות וואס שטייט נישט בפירוש אז ס'דארף זיין מצה, כתיב בה שטייט עס יא ווייל ס'דא א general פסוק דף נ ג עמוד א', זאת תורת המנחה הקרב אותה בני אהרן לפני ה' על פני המזבח, זאגט ווייטער די פסוק והנותרת ממנה יאכלו אהרן ובניו מצות תאכל, האט מען דא included אלע קרבן מנחות, אלע קרבן מנחות דארפן זיין מצה, חוץ ווי די תורה זאגט אז ס'זאל זיין חמץ אפיציעל, so פרעג נישט פון ווי ווייסט מען אז ס'דארף זיין מצה. אמר ליה האט ער געזאגט האט ר' פריידא געזאגט צו רבי אמי, מצוה לא קא מיבעיא לי, איך ווייס אז לכתחילה דארף אזוי זיין, איך ווייס זיכער דאס איז די מהודר'דיגע וועג וויאזוי מקיים זיין די מצוה, כי קא מיבעיא לי ווען דען איז מיין שאלה לעכב, איך וויל וויסן וויאזוי ווייסט מען אז טאמער האסט נישט געטון אז ס'איז פסול בדיעבד אויב ס'איז חמץ האט מען נישט יוצא געווען, ווייל ס'דא א כלל אין קדשים, א זאך וואס די תורה שרייבט נאר איין מאל איז א מצוה לכתחילה, טאמער די תורה שינה עליו הכתוב דעמאלסט איז עס לעכב it's mandatory. אמר ליה האט רב אמי געענטפערט צו רב פריידא לעכב נמי כתיב ס'דא נאך א פסוק ווייל די פסוק זאגט זאת תורת המנחה לא תאפה חמץ ס'זאל נישט זיין קיין חמץ אלא מצה אויב אזוי האסטו שוין א צווייטע מאל ס'שטייט שוין א צווייטע מאל ווייסט מען אז ס'מיינט שוין לעכב. מתקיף לה רב חסדא, ואימא אפשר זאל מען זאגן דעם פסוק מיינט צו זאגן לא תאפה חמץ אלא שעיר, שעיר מיינט די beginning process פון ווערן חמצ'דיג, ס'איז נאכנישט אינגאנצן חמץ, מצד אחד איז עס נישט קיין חמץ, אבער מצד שני איז עס אויך נישט קיין מצה, so ס'דא א שיעור וואס איז ערגעץ אינצווישן, צווישן חמץ און מצה. ס'הייסט שעיר, ס'דא צוויי שיטות, ר' מאיר האלט דאס מיינט אז ווען די coloring started changing, ס'איז געגאנגען פון א yellowish color, ס'הייבט אן ווערן ווייס, ס'איז די lowest level פון חמץ, די ערשטע step, דאס איז א discoloring. רבי יהודה האלט דאס איז נאך אלץ גארנישט, דאס איז נאך אלץ, דאס הייסט נישט קיין שעור, ס'הייסט נאך אלץ מצה גמור, מ'קען עס נאך נוצן פאר די מצות. ווען דען? ווען ס'הייבט אן ווערן אזעלכע cracks, כקרני חגבים אזוי ווי די אנטענעס פון א היישעריק, אזעלכע דינע דינע cracks, דעמאלס הייסט עס שוין שעיר. יעצט אויב גייט מען אזוי לערנען פשט אין פסוק, even though מען קען דא ארויסלערנען אז חמץ איז פסול פאר א מנחה בדיעבד, מיט דעם אלעם קען מען נישט ארויסלערנען פון דא אז וואס איז נישט קיין חמץ און ס'איז נישט קיין מצה זאל זיין פסול בדיעבד, פארקערט, מען וועט זאגן אז וואס איז נישט קיין חמץ און נישט קיין מצה זאל זיין כשר בדיעבד. זאגט די גמרא סייעא דמאן, וועגן וועלכע תנא רעדט מען דא, רעדט דא רב חסדא. אי דר' מאיר, אויב עס גייט אזוי ווי ר' מאיר, עס הייסט ער האלט אז עס איז געווארן אביסל discoloring די טייג, און ער האלט אז ס'איז מעגליך אז די פסוק וויל דא זאגן אז דאס איז אויכעט כשר פאר א מנחה, לרבי יהודה וואס האלט אז אזא טייג, לויט רבי יהודה איז עס נישט קיין שעיר, ס'איז נאך אלץ included א כשר'ע מצה, מ'קען עס נאך נוצן פאר פסח, מצה מעליא, לויט רבי יהודה איז עס א כשר'ע מצה, אוודאי, אויב אזוי איז כשר פאר מנחה, אז ס'איז כשר פאר פסח, איז עס כשר פאר די מנחה, איך דארף נישט האבן קיין special פסוק פאר דעם. אי דרבי יהודה אויב ס'גייט ארויף אויף אזוי ווי די שעיר וואס רבי יהודה האלט אז ס'דא די סדקים די cracks אזוי ווי די קרני חגבים און ער האלט אז ס'מעגליך די פסוק וויל דאס מכשיר זיין לר' מאיר וואס ער האלט אז ס'איז פון א פריערדיגע step ווען ס'איז שוין געווען א discoloring הייסט עס שוין שעיר ס'קען אויך נישט זיין ווייל אויב איז עס שוין געווארן split אזוי ווי קרני חגבים חמץ מעליא היא לויט ר' מאיר איז עס literally pure חמץ דער וואס עסט עס אום פסח איז חייב כרת, so ס'קען נישט זיין רב חסדא זאל זאגן אז די פסוק קומט פסל'ן חמץ גמור בדיעבד און איז מכשיר אזא סארט שעיר, ווייל דער סארט שעיר איז אויך חמץ גמור, there's no reason ס'זאל זיין א חילוק צווישן די צוויי. ווי דער רבי מאיר, אויב רעדט מען וועגן אזא סארט ציור פון רבי מאיר אז there was the discoloration, the first step, אלא רבי מאיר, מען גייט אזוי ווי רבי מאיר עס קען נישט זיין, ווייל מידי לקה עליה היות מען קומט מלקות פאר דער וואס עסט אזא טייג לויט רבי מאיר, ווייסט אז חמץ איז צו רעגולער חמץ, און היות רב חסדא איז מודה אז מען דארף דרש'נען די פסוק פון רבי אמי אז ס'איז חמץ איז פסול, איז זיכער אז די חמץ פון שעיר איז אויך פסול לויט רבי מאיר, און נישט מסתבר אז די דיוק פון די פסוק זאל רעדן וועגן עס מכשיר זיין. אלא זאגט די גמרא רב חסדא רעדט וועגן שעיר דרבי יהודה, ס'איז שוין דא די cracks אזוי ווי די קרני חגבים, אלא רבי יהודה ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה, ער האלט אז שעיר די beginning stages איז נישט קיין חמץ, אזוי ווי אונז זעהן מיר ער האלט אז דער וואס עסט איז נישט חייב קיין מלקות, מצד שני ס'איז אויך נישט קיין מצה אזוי ווי מ'זעהט ער איז מודה אז ס'איז אסור בהנאה מדרבנן, אויף דעם פרעגט רב חסדא ס'מעג דאך די פסוק פון רב אמי קומט מכשיר זיין בדיעבד דער מנחה היות ס'איז נישט קיין חמץ, און נישט צו זאגן אז יעדע זאך וואס איז נישט קיין מצה איז פסול אפילו אויב ס'איז נישט קיין חמץ. מתקיף לה רב נחמן בר יצחק ואימא אפשר זאל מען זאגן לא תאפה חמץ אלא חלוט, חלוט מיינט מען לייגט אריין די מעהל אין boiling וואסער פאר מען קנעט עס אדער מען לייגט די טייג אריין אין boiling וואסער אזוי ווי מען מאכט די ניו יארק bagel ס'זאל זיין גוט crispy ס'זאל זיין אזא קראך דעמאלטס דאס איז די ריכטיגע וועג וויאזוי עס מאכן, די פסוק וויל נישט דא זאגן די נאכמאל א איסור פון חמץ אז ס'זאל זיין שנה עליו לעכב נאר וויל דיך זאגן דווקא חמץ זאלסטו נישט באקן אבער קענסט עס מאכן חלוט ברותחין קענסט עס איינטונקען אין boiling water. זאגט די גמרא חלוט מאי ניהו, וואס איז נאך א נאמען פאר די ווארט חלוט פאר די definition פון איינזינקען אין הייסע וואסער? רביכה, די תורה האט ביי פארשידענע מנחות געזאגט ס'דארף זיין רביכה, אי דאיכא רביכה, אויב די פסוק אויב רבי אמי רעדט ביי א מנחה וואס די תורה האט געהייסן ס'זאל זיין רביכה, כתיב בהו רביכה, שטייט בפירוש אין פסוק, דארף נישט האבן רבי אמי אויף דעם, והא לא כתיב בה רביכה, די אנדערע קרבנות ווי דו ווילסט זאגן פון רבי אמי רעדט זיך, שטייט דאך נישט בפירוש. אויב אזוי איז זיכער אז מ'רעדט נישט וועגן א מנחה וואס די מצוה איז צו זיין רביכה און די תורה האט נישט געשריבן וועגן דעם פאר די דיוק צו לערנען אויף א מנחה כלשהי אז זאלסט עס נישט באקן חמץ נאר ס'זאל זיין דווקא רביכה, ווען די תורה וויל ס'זאל זיין רביכה האט די תורה עס ארויסגעשריבן. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל קען זיין פשט דכתיב בה רביכה די תורה שרייבט ארויס בפירוש ס'דארף זיין אריינגעלייגט אין הייס וואסער, מצוה ברביכה איז א מצוה ס'זאל אזוי זיין, ודלא כתיב בה רביכה, אין other words it's mandatory ווייל די תורה האט עס געשריבן, ודלא כתיב בה רביכה טאמער די תורה האט עס נישט ארויסגעשריבן you have a choice, אי בעי רביכה דו ווילסט עס האבן crispy ליתא טונק עס איין די הייס וואסער, אי בעי מצה דו ווילסט האבן סתם אזוי א רעגולער מצה נישט רביכה ליתא קענסטו אויך אזוי טון, און דאס פרעגט ר' נחמן בר יצחק וויאזוי ווייסטו אז די דיוק ולא תאפה חמץ מיינט נאר מצה קומט צו פסל'ן any זאך וואס נישט קיין מצה גמורה אפילו רביכה, קען זיין ס'קומט נאר צו פסל'ן א זאך וואס נישט קיין מצה at all, אבער א רביכה וואס איז א מצה even though ס'נישט קיין גאנצע מצה, בדיעבד קען זיין ס'איז כשר. מתקיף לה רבינא האט רבינא געפרעגט א קשיא, ואימא אפשר זאל מען זאגן לא תאפה חמץ למיקם גברא בלאו בעלמא, אז דער מענטש וואס איז עובר און עסט דאס, איז עובר א לא תעשה, ער באקומט מלקות, ואיפסולי לא מיפסל, אבער קען זיין די מנחה וועט נישט ווערן פסול וועגן דעם, ווייל ווען נישט דער פסוק וואלט איך געזאגט דער וואס באקט מנחת חמץ האט נישט עובר געווען אויף קיין לאו, נאר איז עובר אויף די מצוות עשה וואס די תורה האט געהייסן אז ס'דארף זיין מצה, און די זעלבע זאך דער וואס עסט די שיעורי מנחה ווען זיי זענען חמץ, איז עובר אויף די עשה וואס די תורה זאגט מ'זאל עסן מצה און נישט קיין חמץ. דער וואס איז מקטיר א מנחת חמץ וואלט עובר געווען אויף די לאו פון כל כי כל שאור וכל דבש לא תקטירו ממנו אשה לה'. אבער בשעת'ן באקן האט ער גארנישט עובר געווען קיין לאו ער זאל זיין חייב מלקות. אויף דעם קומט די פסוק צו זאגן אז דער וואס באקט א מנחת חמץ איז עובר אויף א לאו און ער באקומט מלקות אויף דעם. און ער האט נישט געלערנט כדי צו זאגן אז חמץ איז מעכב און אויב האסטו עובר געווען חמץ איז עס פסול בדיעבד. so bottom line, די גמרא האט געפרעגט דריי קשיות אויף רבי אמי. number one, קען זיין מ'קען דרש'נען פון די פסוק נאר צו פסל'ן חמץ, נישט שעיר די beginning stages פון רבי יהודה לשיטת רבי יהודה אז ס'איז נישט קיין חמץ ס'איז נישט קיין מצה ס'איז ערגעץ אינצווישן. number two, קען זיין מ'קען דרש'נען פון די פסוק צו פסל'ן סיי חמץ און סיי וואס ס'איז נישט קיין מצה at all, even though ס'איז נישט חמץ אבער ס'פסל'ט נישט קיין חלוט ווייל ס'איז מצה בלתי גמירה like א in between stage פון א מצה. number three, קען זיין מ'קען נישט דרש'נען אפילו צו פסל'ן חמץ בדיעבד, ווייל מ'האט נישט געשריבן לעכב נאר כדי מ'זאל עובר זיין א עקסטרע לאו בשעת'ן באקן. און מילא וועגן די אלע קשיות, גייט די גמרא יעצט ברענגען א צווייטע מקור פון ווי איך לערן ארויס אז מצה איז מעכב ביי א קרבן מנחה. אלא זאגט די גמרא אלא מנלן, וויאזוי ווייסטו אז די דין מצה איז מעכב ביי א קרבן מנחה, זאל איך דיר זאגן כדתניא אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די מנחת מחבת, מצה, ס'דארף זיין מצה, יכול וואלט איך געוואלט מיינען מצוה, יא, לכתחילה איז כדאי ס'זאל זיין א מצה, אבער ס'איז נישט מעכב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק שעיר, דכתב קבעה חובה, די פסוק האט געזאגט ס'דארף זיין דווקא, דווקא מצה גמירה איז די מנחה, עט זיין כשר, און anything נישט קיין מצה עט זיין פסול אפילו בדיעבד, און אויב אזוי, אויב עס איז געווען חמץ איז עס פסול, נאר נישט נאר חמץ איז פסול, נאר יעדע זאך וואס נישט קיין מצה גמירה, אזוי ווי שעיר לויט רבי יהודה איז נישט קיין מצה at all, אדער חלוט וואס איז מצה in between מצה, even though עס איז נישט קיין חמץ עט עס זיין פסול. בעא מיניה רב פרידא מרבי אמי, מנין, וויאזוי ווייסט מען כל המנחות שנילושות בפושרין, any סארט מנחה וואס מען האט געקנויטן אין פושרין מיינט פושרין מיינט ווארעמע וואסער, נישט הייס און נישט קאלט, ומשמרן, און מ'היט עס אפ שלא יחמיצו, אז עס זאל נישט ווערן קיין חמץ אזוי ווי מיר זעהן די משנה די פרס וויאזוי מ'דארף דאס טון, נלמדנו, צו קען מען זאגן מ'קען ארויסלערנען די חיוב פון שמירה מפסח אזוי ווי די מצות פון מצוות פסח דכתיב ושמרתם את המצות. so רב פריידא ברענגט דא צו אין זיינע ווערטער די לשון המשנה, די משנה איז דף נ ה עמוד א', דארט שטייט אלע מנחות האט מען געקנויטן מיט פושרין און מ'האט עס געהיטן שלא יחמיצו, now included אין די היטן וואס האט מען געהיטן? three steps, number one, מ'דארף עס קנעטן די מנחות דארף מען טון דווקא מיט וואסער, די fluid דארף זיין נאר וואסער. number two, די וואסער זאל זיין פשוט, נישט צו הייס און נישט צו קאלט. און number three, היות ער קנעט די מנחות מיט וואסער דארף עס היטן ס'זאל נישט ווערן קיין חמץ. זאגט רש י ווי אזוי היט מען ס'זאל נישט זיין קיין חמץ? לאז עס נישט רוען פאר קיין איין מינוט, מ'זאל זיין busy דערמיט from the beginning to the end, constantly זיך ארומרוקן, און טאמער נישט וועט עס ווערן חמץ. so אמר ליה האט רבי אמי געזאגט צו רב פריידא, ניין איך דארף נישט ארויסלערנען די דין פון פסח ווייל בגופא כתיב שטייט שוין דא ביי די עצם הלכות פון די קרבן מנחה, מצה תהיה דרשן איך החייהו, די אותיות ה' און די אותיות ח' exchanged itself, אבער זיי אנשטאטס מצה תהיה מצה תחיה, זיי busy דערמיט אין א proactive way א גאנצע צייט ס'זאל בלייבן א מצה ס'זאל נישט ווערן קיין חמץ. פרעגט די גמרא והא אפיקתיה לעכב, האסט דאך פריער געזאגט איך לערן ארויס פון דער פסוק אז טאמער האסט נישט געטון אויף דעם אופן איז עס מעכב, וויאזוי קענסטו ארויסלערנען נאך א דרש? זאגט די גמרא אם כן אויב עס איז נאר דא פאר איין זאך אז מצה איז מעכב, לכתוב קרא האט די תורה געקענט שרייבן מצה היא, ווייס איך ס'איז מעכב אזוי דארף זיין. תורה האט געשריבן א אנדערע לשון מאי תהיה, שמת מן התרתי קענסט ארויסלערנען צוויי זאכן, number one אז מצה איז לעיכובא, number two ס'איז דא א חיוב שמא מ'מוז עס אפהיטן. ס'איז אמאל געווען א שמועס אז די סאטמאר רב זכרונו לברכה זאל אנקומען צו א שבע ברכות קיין בארא פארק, האט ער געזאגט אה, ס'האט געוואלט גרינגער מאכן ס'איז נישט אזוי שווער, האט ער געזאגט אה, ס'איז נישט אזוי לאנג, די צו פארן פון וויליאמסבורג קיין בארא פארק איז אזוי ווי א שיעור חימוץ, 18 מינוט. די באבובער רב זכרונו לברכה רבי שלמה האט געהערט דערוועגן האט ער געזאגט אז מ'קען זאגן אויף א positive אופן, פארוואס זאל מען נישט זאגן אויף א positive אופן? די שיעור צו זאלצן פלייש כשר צו מאכן איז אויך 18 מינוט, פארוואס דארף מען זאגן א שיעור חימוץ? obviously די סאטמאר רב האט געהאלטן אז קומענדיג פון וויליאמסבורג קיין בארא פארק איז א downgrade אין אידישקייט ממילא האט ער גענוצט די expression א שיעור חימוץ, אבער יעדער צדיק האט זיין עבודה. היינט איז אסאך בעסער, sure. היינט נעמט אסאך לענגער, אמת. כ'דענק איך בין געווען אמאל אין טאראנטא, אין לעצטע מאל, לעצטע מאל די וויזשניצער רבי איז געווען אין טאראנטא, ר' מאטל איז געווען אין טאראנטא, איז איינגעשטאנען ביי א איד, וואס זיין זיידע איז געווען א חסידישע איד, ער איז געגאנגען מיט א בענדאן, כ'דענק נאך זיין זיידע איז נישט געגאנגען אזא אזא רעגן קאפעלוטש ווי ער, א חסידישע איד, פאר איך האב געמופט קיין מאנסי האב איך געוואוינט אין וויליאמסבורג, איך האב געוואלט קומען קיין בארא פארק, אבער בארא פארק איז געווען א שוואכע פלאץ, א מאדערנע פלאץ, איז געווען דארטן א קראנקייט, מ'האט נישט געקענט האבן מער ווי צוויי קינדער, היינט איז נישט אזוי, היינט איז דא פערצן פופצן, אבער דעמאלטס האט מען נישט געקענט האבן מער ווי צוויי קינדער, דא אין טאראנטא זעה איך דארף מען נאך אויסבעטן א ישועה, לויט די צוגענדיגטע דרשה, anyway, but מזקניך ויאמרו לך, האט ער געזאגט אז ס'איז אמאל געווען א שבע ברכות אין קראון הייטס, און באבובער רב זכרונו לברכה איז דארט געזעצן, ס'איז געווען אזא תקופה פאר פסח, און סאטמאר רב זכרונו לברכה האט געדארפט אנקומען, נישט גוט? ניין ניין ניין, איינער האט אריינגערופן, איך האב עס אראפגעהאקט. איז על כפנים, עס איז געווען פאר פסח, און סאטמאר רב איז אנגעקומען זייער זייער שפעט, כמעט 12 אזייגער ביינאכט. און ער האט זיך פארענטפערט, האט ער געזאגט איך בין busy מיט מאלן די ווייץ פאר פסח, און שטייט אזעלכע גרויסע זאכן פון ארי הקדוש, גרויסע תיקונים וואס מ'קען אויפטון מיט שוויצן בשעת'ן מאלן די ווייץ, על כפנים ער האט זיך אזוי פארענטפערט. באבובער רב זכרונו לברכה האט פארציילט וועגן די חומרות אין קאמיקע, they were very extreme אין חומרות, אויף אזוי ווייט מ'האט געזאגט אז די קעץ זענען געגאנגען זאקן אין פסח, מ'האט אנגעטון אויף די קעצלעך וואס האבן זיך געדרייט אין שטוב, נישט אין באבוב, אין קאמיקעס. אין קאמיקעס. על כל פנים, האט ער צייט וועגן די גרויסע חומרות. אויפן וועג צוריק פון קראון הייטס קיין וויליאמסבורג, האט דארט איינער פון די נאנטע מענטשן דארטן גערעדט אויף א אופן זלזול, קוק, דער רבי האט גערעדט וועגן די ארי הקדוש, און באבובער רב איז געווען busy מיט קעץ. נו, קוק אויף, look at the contrast. עס האט אים זייער געבאדערט, האט ער געזאגט, האט סאטמאר רב געזאגט, רעד נישט אזוי, רעד נישט. איך האב געזען נאך די מלחמה, די גאליציע עולם, די גאליציאנער עולם איז נישט געקומען צו מיר. מיין נוסח, מיין, didn't work with them. און איך האב מיך שטארק געזארגט וואס וועט זיין מיט זיי, און די באבובער רב זכרונו לברכה איז געקומען, ער האט זיי צוזאמגענומען און ער האלט זיי און ער ארבעט אריין מיט זיי, ער טוט אויף געוואלדיגע זאכן. האט ער צוגעלייגט, רבי שמחה בונם איז דא געווען, דאס הייסט אזוי, די אמרי אמת איז נפטר געווארן, איז די בית ישראל איז געווארן רב גערער רבי, די עולם, ס'איז געווען א טייל פון עולם האט געוואלט אז רבי שמחה בונם, די לב שמחה, שפעטערדיגע לב שמחה זאל ווערן רבי right away אויך אלס א separate entity, איז אנטלאפן קיין אמעריקע, האט נישט געוואלט אננעמען די רבנות. האב איך אים גערופן ער זאל צוזאמנעמען די פוילישע אידן, עס איז נישט געווען קיין real מנהיגים פון גרויסע רעביס און פון פוילישע אידן, זאג איך, איך בין א ביזנעסמאן איך וויל נישט, איך האב חרטה איך בין נישט געגאנגען צום ברודער דער בית ישראל זאל אים הייסן אננעמען, עס האט אים געבאדערט, על כל פנים אויף אזויפיל חוזק מאכן פון באבובער רב האט ער נישט געלאזט. אמרו ליה רבנן לרב פריידא, האבן די חכמים געזאגט צו רב פריידא, רב עזרא בר בריה דרב אבטילוס. ר' עזרא, די זון, די אייניקל פון ר' אבטילוס, דהוא עשירי לר' אלעזר בן עזריה, איז די צענטע generation פון ר' אלעזר בן עזריה, דהוא וואס ר' אלעזר בן עזריה איז עשירי לעזרא, די צענטע דור פון עזרא הסופר, so ער איז געווען 20 generations אפגערוקט פון עזרא הסופר, קאי אבבא, ער שטייט דארטן ביי די טיר. אמר האט ר' פריידא געזאגט מאי כוליה, וואס זאגסטו פון דא זיין גאנצע יחוס? אי בר אוריין הוא, אויב ער איז א תלמיד חכם, יאיר, געוואלדיג, לאז אים אריין. פארוואס? ווייל א תלמיד חכם, דאס איז די גרעסטע מעלה וואס קען זיין, ער איז אליינס געווארן א תלמיד חכם. אי בר אוריין אי בר אבוהן, אויב איז ער סיי א תלמיד חכם plus א יחסן, יאיר ויאיר איז דא א גירסא, איז זיכער גוט. ואי בר אבוהן, אויב איז ער נאר א יחסן, ולא בר אוריין, נישט קיין תלמיד חכם, אשה תכלה זאל א פייער פאר שארפע לשון. היות האט נישט געלערנט כדי ס'זאל זיין תורה, ער זאל זיין א בן תורה אזוי ווי זיינע עלטערן, זאגט מהרש"א איז ראוי ער זאל פארברענט ווערן, ווייל די reason פארוואס דווקא דער עונש ווערט געברענגט אין ספרים, אז דברי תורה זענען צוגעגליכן צו פייער, ס'באשיצט אויף דעם תלמיד חכם וואס לערנט עס פון דער פייער פון גיהנום, אויב אזוי איינער וואס איז נישט קיין תלמיד חכם, even though זיינע עלטערן זענען געווען תלמידי חכמים, זאל ער פארברענט ווערן אין גיהנום, אשה תכלה זאל די פייער אים פארברענען. אמרי ליה האבן די חכמים געזאגט צו ר' פריידא, זאלסט וויסן, בר אוריין הוא איז א תלמיד חכם, so you don't have issue with him. אמר ליה האט ר' פריידא געזאגט, אויב אזוי איז א תלמיד חכם, ליעול וליתיה, לאז אים אריינקומען. חזייה האט ער געזען ווי ער קומט עכירי דעתיה, אז ר' פריידא האט געזען אז די מצב רוח פון ר' עזרא איז געווען שלעכט, איז געווען בצער אז ר' פריידא האט נישט געהאלטן, ער האט נישט געמאכט קיין עסק פון די יחוס. פתח האט ר' פריידא געזאגט דברי אגדה מיט די גרויסע מעלות פון זכות אבות, כדי אים צו בארואיגן. נאר גראדע דער רבינו גרשום לערנט פארקערט, אז ר' עזרא האט געזען אז ר' פריידא איז צובראכן, ר' פריידא איז נישט געווען צופרידן פון דעם וואס ער האט נישט מכבד געווען ר' עזרא אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ר' עזרא איז דער וואס האט געדרשנט דברי אגדה כדי צו light ן up ר' פריידא. ר' דוד שמואל האט געזאגט אז based אויף די רבינו גרשום אז ר' פריידא איז געווען צובראכן איז מעגליך די reason איז ווייל די גמרא זאגט אין תענית כ"ד עמוד א' אז חוני המעגל נאך די זיבעציג יאר שלאף האט ער געזאגט אוי חברותא אוי מיתותא געווען זייער צובראכן נישט געהאט מיט וועם צו רעדן. ר' פריידא איז נישט האט נישט געהאט פון קיין חבירים מער ממילא איז ער געווען צובראכן האבן זיי געזאגט אז עס שטימט זייער גוט מיט די לשון דא, מען האט דא צוגעברענגט 20 generations פון די אבטילות אזוי ווי מען האט אים געזאגט האלא אין ישיבה קטנה ביסטו געווען מיט זיין זיידן ביסטו געווען מיט מיט ר' אלעזר בן עזריה האט ער געוואלט אים אויפוועקן האט עס אים נאך מער וויי געטון ער איז געווארן צובראכן ער קוקט דער זיידע איז שוין נישטא ער איז די איינציגסטע מיט וועם בין איך דא איך בין דא אינגאנצן אליינס על כל פנים פתח ואמר אמרת לה', ס'איז א פסוק אין תהלים, אמרת לה', השם אתה, טובתי בעלליך, דרש'ט מען אזוי, אמרו כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, די אידן האבן געזאגט פאר די אייבערשטער, רבונו של עולם, החזק לי טובה שהודעתיך, זיי צו, give me credit אז כ'בין מפרסם דיין נאמען בעולם, האבן זיי געענטפערט, אמר לה, טובתי בעלליך, איך געב דיך נישט קיין קרעדיט אויף דעם, ווייסטו ווער באקומט קרעדיט? אני מחזיק טובה אלא לאברהם יצחק ויעקב שהודיעוני תחילה בעולם, זיי זענען די ערשטע וואס האבן מיך מפרסם געווען, שנאמר לקדושים אשר בארץ המה, פאר די אבות הקדושים וואס זענען שוין באגראבן, זיי זענען שוין געגאנגען לפני באמת, ואדירי כל חפצי בם, זיי וויל איך טאקע האבן, זיי האבן שטארק געשיינט מיט זייער מעשים טובים, און זיי וויל איך האבן, פאר זיי זיי האבן קרעדיט ביי מיר. כיוון דשמע דקאמר היות רבי עזרא האט געהערט ווי רבי פריידא דערמאנט די לשון אדיר, פתח ואמר האט ער געזאגט נאך א לימוד, יבוא אדיר ויפרע לאדירים, מאדירים באדירים. so האט רבי עזרא געטייטשט, יבוא אדיר, ווער איז די אדיר? זה הקדוש ברוך הוא, דכתיב אדיר במרום השם, ויפרע לאדירים, ער גייט געבן שכר פאר די אדירים, ווער איז דאס? אלו ישראל, שנאמר ואדירי כל חפצי בם. אויבן האט רבי פריידא געזאגט א פסוק גראד וועגן די אבות, דא דרש'ט רבי עזרא אז ס'גייט ארויף אויף גאנץ כלל ישראל, זיי זענען אויך, זיי האבן געוואלדיגע מעלות, געוואלדיגע מעשים טובים, מעשים קדושים וואס זיי טוען. פון וועם גייט די אייבערשטער זיי נקמה נעמען? מאדירים אלו המצריים, דכתיב צללו כעפרת במים אדירים, נאו די משנה ברורה איז מעורר, סתם אזוי קוקט מען די פסוק, מען זאגט אין די שירה צללו כעפרת, זיי האבן געזינקען אזוי ווי lead, במים אדירים אין די שטארקע וואסערן, אבער זעט אן די גמרא אז ס'איז נישט ריכטיג, צללו כעפרת, זיי האבן געזינקען אזוי ווי lead, במים אין די וואסער, ווער האט געזינקען? אדירים, די שטארקע מצריים, באדירים אלו מים, זיי זענען וואסער שנאמר מקולות מים רבים אדירים משבר הים. דאס ר' מאמר פון רבי עזרא גייט וואס די אייבערשטער זאגט ווען מ'איז געגאנגען נקמה נעמען פון די מצריים, די אייבערשטער הייסט אדיר גייט קומען נקמה נעמען פון די מצריים אין ים סוף וואס זיי האבן געטון פאר כלל ישראל, ס'איז מרומז אין די שירת הים צללו כעפרת במים אדירים, again, די אדירים גייט ארויף אויף די מצריים. יבא ידיד בן ידיד ויבנה ידיד לידיד בחלקו של ידיד ויתכפרו בו ידידים. זאגט רבי עזרא, וואס? יא. זאגט די גמרא, יבא ידיד, ווער איז דער ידיד? זה שלמה המלך. ער הייסט ידיד, דכתיב וישלח ביד נתן הנביא ויקרא את שמו ידידיה מעביר השם. נאכדעם וואס דוד המלך האט גערופן זיין זון שלמה האט דער אייבערשטער געשיקט א message מיט נתן הנביא, רוף אים ידידיה ווייל ער איז די ידיד השם. נ ג עמוד ב', בן ידיד זה אברהם, דכתיב שטייט ביי אברהם אבינו, מה לידידי בביתי. די גמרא גייט באלד דרש'ן די גמרא מ'וועט זען אז ס'מיינט it's referring to אברהם אבינו. ויבנה ידיד זה בית המקדש, דכתיב מה ידידותיך מה ידידות משכנותיך לידיד, זה הקדוש ברוך הוא דכתיב אשירה נא לידידי, די פרשה דארטן זאגט ישעיה, ער איז געווען דארטן, ער האט געזינגען אזוי ווי א שליח פון די אייבערשטע א שיר, א משל און א riddle, וואס רעדט וועגן די אהבת השם צו כלל ישראל און די מוסר וואס ער האט זיי דארטן אויסגעמוסר'ט. בחלקו של ידיד זה בנימין, שנאמר משה רבינו האט גערעדט וועגן כלל ישראל פארן שטארבן האט ער געזאגט לבנימין אמר ידיד השם ישכון לבטח עליו, די גמרא איז אין זבחים דרש'ט עס אז חופף עליו כל היום, אויף די בית המקדש וואס איז געבויט געווארן אין די חלק פון בנימין, ויתכברו בו ידידים על ישראל דכתיב נתתי את ידידות נפשי בכף אויביה, די אייבערשטער קלאגט אויף דעם וואס ער האט געדארפט נעבעך פאנישן די אידן ווייל זיי האבן זיך נישט אויפגעפירט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, על כל פנים רבי עזרא האט געלערנט דא אז ס'איז ראוי אז יבוא המלך שלמה וואס איז פון די קינדער פון אברהם, זאל בויען די בית המקדש פאר די אייבערשטער אין די חלק פון בנימין, און כלל ישראל זאל האבן א כפרה פון דעם ווייל אלע פון זיי שטייט די לשון פון ידידות. נאר עס איז אביסל דא א ענין פון די שייכות צו די ענין פון יחוס מיט שלמה המלך, ס'איז ידוע ס'איז דא דריי ספרים וואס שלמה האט געשריבן, משלי, קהלת און שיר השירים. משלי הייבט זיך אן, משלי שלמה בן דוד מלך ישראל, שטייט יחוס ווער איז געווען. קהלת הייבט זיך אן, דברי קהלת בן דוד מלך בירושלים. שיר השירים הייבט זיך אן שיר השירים אשר לשלמה, מען דערמאנט נישט די טאטע'ס נאמען, what's going on over here? עס ווערט געברענגט פון צדיקים אז משלי איז א ענין פון מוסר, קהלת איז א דברי חכמה, דיע זאכן, מוסר, חכמה, הדרכה, קען מען באקומען פון א טאטע, אבער שיר השירים איז עניני יראת שמים, עניני קדושה, אויף דעם דארף מען אליינס ארבעטן, האסלען, מען קען נישט זיך פארלאזן אויף די זכות וואס די טאטע האט אויסגעלערנט, ס'קומט נישט בירושה, פאר דעם ווערט נישט דערמאנט שיר השירים אשר לשלמה בן דוד. רבי משה חיים מאנדלבוים עליו השלום איז געווען א וואויל איד א גרויסער תלמיד חכם א גאון ער האט געשריבן א ספר ער פלעגט פארן קיין מאנהעטן אויף די train האט ער געשריבן א ספר פון מיט נודע ביהודה'ס פשעטלעך לומדישע לומדישע זאכן ער האט געגעבן א נאמען תורה שלמדתי ב F אויף די F train תורה שלמדתי ב F א גרויסער גאון האט ער געזאגט פארוואס הייסט א חבר פארוואס הייסט א גוטע חבר א ידיד מ'זעט דא די גמרא רופט אן א לשון פון ידיד האט דער שלמה המלך אין קהלת רעכנט אויס twenty eight עתים, 28 עת, עת לרקוד, עת לבכות, 28, 14 are positive פאר גוטע זאכן, 14 זענען רחמנא לצלן פארקערט פאר negative זאכן. האט געזאגט א גוטע חבר ווען ס'דרייט זיך געלט איז יעדע איינער א גוטע חבר, פרעג איינער פון די גרויסע גבירים, זיי האבן plenty חברים, they can't get enough, זיי וויפיל זיי האבן, זיי האבן, זיי זיי עקלן זיך דערפון. אבער ווען ס'גייט נישט אזוי גוט, ווען ס'דא חס ושלום א צרה, איז קיינער נישט דארט. א גוטע חבר איז א ידיד, י ד וי ד, דאס איז ידיד, דאס איז דער ריכטיגער חבר. אבער כ'קלער מ'קען אפשר צולייגן, ווען די גמרא ברענגט דא צו די פסוק, זע שירו לנו לידיד וחלקו של ידיד זה מיום שנים לבינימין אמר ידיד השם ישכון לבטח עליו חוף עליו כל היום. שטייט פון רבי ר' שמעלקע, ואהבת לרעך כמוך, אני ה'. די אייבערשטער זעט צוויי גוטע חברים פרייען זיך איינער מיטן צווייטן, פירן זיך אויף אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זאגט דער אייבערשטער אני ה', נעם מיך אריין אלס א דריטער, לאז מיך אריין צו זיין part פון די חברישאפט. זאגט דער פסוק דא, לבנימין אמר, ידיד, ווען דער אייבערשטער זעט אז ס'דא צוויי גוטע חברים, אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט, ידיד, י ד וי ד, די אמת'דיגע ultimate חברים, השם ישכון לבטח עליו, זאגט דער אייבערשטער לאז מיך אריין דא אינעווייניג, לאמיך אויך זיין א חלק צו, לאמיך ווערן א דריטע חברותא, זיין א חלק דערפון. די דריטע מאמר איז similar פון ר' עזרא געווען, יבוא טוב ויקבל טוב מטוב לטוב, זאגט ר' עזרא יבוא טוב זה משה דכתיב, ווען משה איז געבוירן געווארן ותרא אותו כי טוב הוא, די שטוב איז געווארן לעכטיג, כי טוב הוא, ויקבל טוב זו תורה דכתיב כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו, מי טוב פון וועמען איז געקומען זה הקדוש ברוך הוא דכתיב טוב ה' לכל, לטובים אלו ישראל דכתיב היטיבה ה' לטובים, דער מאמר פון ר' עזרא לערנט אונז אז ס'ראוי אז משה זאל קומען מקבל זיין די תורה פון די אייבערשטער פאר כלל ישראל, ווייל אלע זענען טוב. יבוא זה ויקבל זאת מזה לעם זו, יבוא זה זה משה, דכתיב כי זה משה האיש, ויקבל זאת זו התורה, דכתיב וזאת התורה אשר שם משה, מזה זה הקדוש ברוך הוא דכתיב זה קלי ואנוהו, לעם זו אלו ישראל שנאמר עם זו קנית, על כל פנים ר' עזרא האט געלערנט אז וועגן די אלע הייסן זה, זאת וזו איז ריכטיג אז משה זאל קומען מקבל זיין די תורה פון די אייבערשטער פאר כלל ישראל. ר' עזרא האט געזאגט מאי לדידי בביתי רעדט וועגן אברהם אבינו. אמר רבי יצחק, בשעה שחרב בית המקדש, מצא הקדוש ברוך הוא בית המקדש איז חרוב געווארן האט די אייבערשטער געטראפן אברהם שהיה עומד בבית המקדש, ער קומען דאווענען פאר כלל ישראל. אמר לו האט די אייבערשטער געזאגט צו אברהם, מה לי לדידי בביתי, אברהם לעבן, וואס זוכסטו דא אין מיין הויז? אמר לו האט אברהם געזאגט, על עסקי בני באתי, איך בין קומען שתדל'ן פאר מיינע קינדער. אמר לו האט די אייבערשטער געזאגט, בניך חטאו וגלו, זיי האבן געזינדיגט איך האב זיי פארטריבן. אמר לו האט אברהם געזאגט, שמא בשוגג חטאו, קען זיין ס'איז געווען by mistake, ווער זאגט זיי זענען געווען א מזיד? אמר לו האט די אייבערשטער געזאגט עשותה המזימתה, whatever זיי האבן געטון איז געווען מיט מזיד און בכוונה, ממילא האב איך זיי פארטריבן. אמר לו האט אברהם געזאגט שמא מועטין חטאו, קען זיין נאר אביסל האבן געזינדיגט, נישט אלע. אמר לו האט די אייבערשטער געזאגט הרבים חטאו, רוב עולם האט געזינדיגט. האט אברהם געזאגט היה לך לזכור ברית מילה, דערמאן דיך די ברית מילה, ס'איז ראוי פאר דעם אפצוהיטן אז ער זאל נישט נכשל ווערן, די גמרא זאגט אין עירובין אז אברהם גייט ראטעווען די פושעי ישראל וואס זענען גע'מל'ט געווארן ער צו ארויסנעמען פון גיהנום בתנאי אז זיי האבן זיך נישט געשעמט און try ט צו פארדעקן די מילה. אמר לו האט דער אייבערשטער געזאגט, בבשר קודש יעברו מעלייך, זיי האבן געסטאפט מל'ן די קינדער אויב אזוי האבן זיי פארלוירן די זכות as well. אמר לו, האט אברהם געזאגט, שמא אם המתנת להם היו חוזרים בתשובה, קען זיין דו וואלסט געווארט נאך אביסל וואלטן זיי חוזר בתשובה געווען. אמר לו, האט דער אייבערשטער געזאגט, כי רעתיכו אז תעלוזי, בשעת זיי האבן זיך געפרייט, זיי האבן געהאט אלעס גוטס, זענען זיי געווען נאך ערגער, אסאך מענטש האט געלט, splurge ט אויף שלעכטע זאכן, so די אידן האבן געהאט כל טוב, און זיי האבן נאך מער געזינדיגט. ומיד הניח ידיו על ראשו, האט אברהם אבינו געלייגט זיין האנט אויפן קאפ, והיה צועק ובוכה, ער האט געוויינט און געשריגן, ואמר לו שמא חס ושלום אין להם תקנה, גייסט אים זאגן there's no chance, נישטא וואס תשובה צו טון, יצאה בת קול ואמרה לו זית רענן יפה פריתו קרא השם שמך, מה זית זה אחריתו בסופו, ווען ווערט עס גוט? נאר צום סוף. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט, מען קוקט עס נאך קען מען זען, א זית בוים כדי מען זאל קענען האבן גוטע פירות נעמט צווישן 15 און 20 יאר, די ערשטע 5 יאר קומט גארנישט ארויס, פון דארטן ווייטער איז עס unedible, א זית רענן ס'איז א ביטערע זית, עלה זית טרוף בפיו, ס'איז געווען ביטער, וואס איז געווען אזוי ביטער? ווייל ס'איז געווען א פרישע בוים איז עס ממש ממש ביטער, אף ישראל אחריתם בסופן צום סוף וועלן זיי eventually תשובה טון. לקול המילה גדולה הוצץ האש עליה וראוי דליוסף, אמר רב חיננא בר פפא, לקול מיליון של מרגלים, משה רבינו האט געשיקט די spies זאלן דארט טשעקן און זעהן וואס טוט זיך אין ארץ ישראל, זענען צוריק געקומען זיי האבן גערעדט לשון הרע, נתרעעו דליותיהן, זענען צובראכן געווארן די גרויסע צווייגן של ישראל, די גאנצע שטאלץ פון די אידן איז געווארן צובראכן, דאמר רב חיננא בר פפא, דבר גדול דברו מרגלים באותה שנה, האבן גערעדט terrible ווערטער, כי חזק הוא ממנו, אל תקרי ממנו אז ס'רעדט וועגן פון אונז, אלא ממנו כאילו, פון אים חס ושלום כביכול פון די אייבערשטער כביכול שאפילו בעל הבית, דער גרויסער באשעפער, אינו יכול להוציא כליו משם קען נישט ארויסנעמען זיינע זאכן דארטן זיי זענען שטערקער פון אים, דאן obviously גייען אונז זיכער נישט קענען מלחמה האלטן ווייל אויב זענען שטערקער חס ושלום פון די אייבערשטער, we don't stand a chance. מתקיף לה רב חייא בר חיננא, בר חיננא, דו זאגסט המילו איז א לשון פון מילו, פון א ווארט, האי לקול המילה גדולה, לקול מילו מיבעי ליה, אויב ס'מיינט א ווארט, וואלט געדארפט שטיין לקול מילו, אלא נאר וואס דען, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, קולך שמעתי וחמלתי עליהם, כ'האב געהערט די קול, so המילו איז אזוי ווי חמילו, א לשון חמלה פון רחמנות, די ח' און די ה' are interchangeable. אני אמרתי ישתעבדו בארבע מלכיות, איך האב געזאגט זיי זאלן דארפן זיך מוטשען מיט די פיר גלות'ן, כל אחת ואחת כשיעור ארבע מלכיות. השתא כל חדא וחדא מאי דפסיק לה, יעצט גייט זיין אלץ אין איין שיעור. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אני אמרתי בזה אחר זה זאל זיין איינס נאכן צווייטן עכשיו בבת אחת. דאס הייסט אנהייב האבן זיי געדארפט זיין, לאמיר זאגן גלות בבל איז געווען 70 יאר, ס'וואלט געדארפט זיין פיר מאל גלות בבל, פיר מאל 70 יאר, גלות בבל, גלות רומי, גלות יוון, און גלות פרס, יעדע זאך 70 יאר, האט דער אייבערשטער געזאגט ווייסט וואס, מ'וועט אויסשפרייטן די אידן אביסל אין יעדע מדינה, so גלות בבל עט זיין שוין יוצא געווען יעצט, גלות יוון, גלות פרס, גלות רומי, וועט מען יוצא זיין אלע אויף איינמאל. ווייל די תורה האט צוגעגליכן כלל ישראל דא צו א זית רענן. אמר רבי יהושע בן לוי, למה נמשלו ישראל לזית? לומר לך מה זית אין עלה אין עליו נושרין לא בימות החמה ולא בימות הגשמים, די בלעטלעך בלייבן דארטן א גאנץ יאר, אף ישראל אין להם בטלה עולמית לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, די אידן גייען בלייבן אויף אלעמאל. ואמר רבי יוחנן, למה נמשלו ישראל לזית? לומר לך מה זית אינו מוציא שמנו אלא על ידי כתיבתו, וויאזוי נעמט מען ארויס די oil? מען דארף עס crush ן, אף ישראל אין חוזר למוטב אלא על ידי יסורים, נאר דורך terrible יסורים. Now, די ענין די היי און די ח' זענען זיך מתחלף, איז דא א beautiful מדרש די וואך אין די פרשה, די תורה זאגט, מחלליה מות יומת. אמאל איז רבי חייא געגאנגען אויפן וועג שבת קודש און ער האט געזען ווי מענטשן אקערן נעבעך די פעלדער אין שבת. זאגט דער מדרש רבי חייא האט געזאגט, כ'וועל ווארטן ביז זונטאג. זונטאג האט ער געשריבן א צעטל מחלליה מות יומת און ער האט עס זיי געגעבן. פרעגן אלע ספרים, לכאורה, פארוואס האט ער, וואס האט ער געווארט, קודם וואס האט עס געשריבן אויף א צעטל, וואס האט ער געווארט אויף זונטאג, ער האט עס געדארפט טון right away, מען זעט מען איז מחלל שבת האט ער געדארפט זיך נעמען שרייען שבת, אזוי ווי כלל ישראל טוט שוין טויזענטער יארן, וואס האט ער געווארט ביז די נעקסטע טאג, מחלליה מות יומת שרייט מען היינט אין מאנסי אויכעט, פארוואס האט מען געדארפט ווארטן ביז זונטאג? זאגט די גרא אז שטייט אין די גמרא מגילה דף כד עמוד ב' אז רבי חייא איז אנגעקומען צו די פסוק בניך, אין די פסוק אין נח, וחיכיתי לה'. היה מחרף ומגדף, in other words, ער האט נישט געקענט ארויסזאגן א ח' פון מויל, ער האט געזאגט אהא איך האב געהאט א אונגערישע באבע, זי האט געהאט פיר קינדער, האט זי געהאט צוויי פון זיי איינער געהייסן העסקל און איינער געהייסן היים, so ס'דא מענטשן וואס קענען נישט ארויסזאגן א ח', על כל פנים, רבי חייא האט נישט געקענט ארויסזאגן א ח', האט ער מורא געהאט אז ס'וועט שטיין וחיכיתי, עט שטיין אזוי ווי חס ושלום והכיתי, אז כביכול ער גייט שלאגן חס ושלום די אייבערשטער, אבער האט ער נישט געקענט שרייען מחלליה מות יומת, ווייל עס וואלט ארויסגעקומען אלס מהלליה מות יומת, אז דער וואס לויבט חס ושלום, דער אייבערשטער חס ושלום זאל ווערן געהארגעט, האט ער געמוזט ווארטן זונטאג, נאר זונטאג האט ער נישט געקענט שרייען ווייל ס'וואלט אים גארנישט געהאלפן, האט ער געדארפט ווארטן, אבער שרייבן האט ער געשריבן מחלליה מות יומת, האט געמוזט ווארטן אויף זונטאג, ממילא אזוי האט ער געסטאפט מען זאל נישט מחלל שבת זיין. שאנען ווייטער, די משנה ר' מאיר אומר השאור בודק להן מתוכן ומחמיצן. נעמט ארויס א שטיקל מעהל פון די גאנצע basket און ער מאכט דאס זויערטייג. רבי יהודה זאגט ניין דאס איז נישט די בעסטע נאר וואס דען נעם separate זויערטייג פון די היים לייג עס אריין inside און fill up on top of it. Now דאס אויכעט האבן זיי געטענה'ט איז נישט exact עס קען זיין מער עס קען זיין ווייניגער. מאי חסרה או יתירה ווען איז עס מער ווען איז עס ווייניגער? אמר רב חסדא איתא שאור עבה אויב ס'דא אביסל וואסער א small amount פון וואסער למצאת יתירה מידת היתרון גייט אויסקומען די שאור גייט פארנעמען ווייניגער פלאץ ווייל ווען ס'איז זייער פארטריקענט it concentrates, ס'ווערט זייער שטארק צוזאמען, גייסטו ארויף לייגן נאך מער גייסטו האבן מער פון די שיעור פון די ריכטיגע amount פון מעהל. Now רכה אויב ס'דא אסאך וואסער, למצאת חסרה גייט זיין ווייניגער ווייל ס'גייט אנפולן די כלי זייער שנעל, it expands much bigger, קומט אויס ס'גייט זיין צופיל גייט זיין ווייניגער מעהל פון די ריכטיגע שיעור. פרעגט די גמרא סוף סוף כי קא כייל, וואס א חילוק, די כלי איז פול, ליתרון קא כייל, מיט וואסער אן וואסער, it's the proper amount, ס'דא א יתרון פון substance אין די כלי, that should be good enough. רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו לכמות שהן היתה משערינן, מען שאצט אן די מעהל לפי לויט ווי עס איז געווען אנהייב בשעת עס איז געווען טרוקענע מעהל, אזוי measure ט מען עס, קומט אויס ווען דו לייגסט אריין צו פיל אדער צו ווייניג, מיט וואסער אן וואסער, גייט נישט זיין די ריכטיגע שיעור. פרעגט די גמרא ולישקול פורתא מיניה, נעם ארויס אביסל מעהל פון די טאפ, ולחמציה מאבראי, מאך עס חמץ אינדרויסן, אויב אזוי וועסטו האבן ווייטער די proper amount, נעמסט ארויס א handful פון דאס, מאכסט דאס פאר א זויערטייג און לייגסט דאס צוריק האסטו די גאנצע יתרון, וניתיב ולישאל בהדיה גיי מיש עס אויס שפעטער, פארוואס סיי לויט ר' מאיר סיי לויט רבי יהודה דארף מען האבן חמץ דארף מען מאכן די חמץ אויף א אנדערע אופן, זאגט די גמרא גזירה דילמא אתי לאתויי מעלמא כ'האב מורא אז next time וועט מען ברענגען דווקא פון די היים, מען וועט גארנישט ארויסנעמען פון די bucket, גייט מען נישט גייט מען מאכן טעותים, מען וועט נישט האבן די ריכטיגע measurements, ממילא האבן חזל געזאגט ניין איך וויל דווקא ס'זאל זיין אויף אזוי ווי זיי האבן געזאגט אין די משנה, on that note לאמיר דאנקן שלום צבי האלצמאן פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.